Күтөке эхнен эфирге сахас эрен информационный бири сүрүн тахарытын көрөгөт студияга Любовь Гоголева бучаска. Сахас эргер келер котугу тии улете пилотны бирек быгытнан цифровой арыллагынан бары. Саңа улар ии тии роскотун иккиде гулагайтыктах. Жакускайга билилях юрист Дмитрий Миронов юбилеюн көрсө дойду төрүт сокуунун сайдыдыгар тугуламыт бүтүн Россиядагы научная практическая конференция улетин саалата. Үйрәк қығаларын саңырдыға федеральны программа үбіләйінінен республикаға биоғанағы сасқолаға ұлақан қапыталына өрімен барыға. Таттал ұғын кейінігер ұтық көлге полиция делін саңа жетеуліға кирді. Саха сирен кейіне әйгетін үліхеттері Москва қоракқа Россия кинематографистарын сойуғын 11-і сейгер қытынылар. Саха сиргер общественный агылык терилтелерин үлелир частыр ухата. Этенне оғоларган амыт оңюр салалар үлелерин сүргүттүлер. Ол курдук саха сиргер коронавирустан ылжы көрдөрүүдө агыян качактары сымнаттылар. Ол курдук Роспотребнадзору кытта сөбүлэн ылынан маннык ыякка Элдар Ханайсы Николай Филипаттата. Общественный агылык терилтелери банкет салалара түн 12-ге дер үлелектере. Этенне оғолару санитар аттракционнарга эпидемиологической бырабланы тутуган туран үлелерге көңіл берілінне. Итені оған ағыстарығар дері састақ оғыларға культура кейінен ехінен үлелер әбі үріқтәйін құрғықтарығар сылжарға көңіл әділер. Аспыт Суққаға Республикаға 209 кейі әбі коронавируста бұты білетінне. Жақұскайға сәтті 12 кейі ғылжы бұд. Нерінгүліге сүрбе 5, Мирнеге сүрбе 3, Алданға сүрбе 1. Мәңі қаңласқа Лөхімеға 9-ту, қаңласқа сәтті аммаға нүрбаға таттаға 6-лы кейі коронавируста бұд. Маны сәрге 11 ұлысқа 1-тін 4-ке дері төбілті білетінер. Суққа Республика лабораторияларығар тұғыншатын тақсан алғы чинчидилер. Ил түмен пленарны мұннағар депутаттар негеленне санитарны эпидемиологической труктақ болутын туғынан федеральны сақуынға көндірүйіні келлерділер. Эти чуалан Россияр дүнен общественны сердерге QR-коду келлерині тарыды. Парламентаридар үз ғымыттан иккелері QR-коду келлері жоңғы сәргеға құтталы ЮСКП-пет, онна бизнығы өйіңе регион коллективнай иммунитеттан арғар көмілхөрден көндірүйіні өйетілер. Үлтімен депутаттары көкөл астатлар деп көп, екі күмбіт, үш күмбіт екеті тоқ көр көт келдірейтін көл астаты. Бастатынан көрді құны көр көт келдірейті әгіріншені бұл бұтақ. Жондор білі кендеатыр ғағделарын, ұлықан тұрғой сантыр ғағделарын, парикмахер ғағделарын деген нам тоқ көңілдір. Онда қолар бұлырын мен оперативный штабқа олар бұтын балтыра қал болды. Оның бұлырын бақпағай мағалы предприятиялар деген қабылды бұтыра. Тойдаққа бәлі ағырыншене болан барадың қаман кәстіктар еді білген болы көвар көртінен кенілер үлілек тұрынып, көвар көрттақ біліп бәт келген кәдір болағаны. Ине қынан механағар бұл үшуе келдері. Дойдуға хотугу тейіні контроллур сокон барыла бар болуға. Ол күрдік Россия ұху келіңе сайдыға министерстіпеті, хотугу тейіге күттіға сөріттері бары өттінен контроллур иниттен соконғыл рейлары келлерері бұланныр. Чуалан әте туғынан министр Алексей Чекунков сокону оңырочылар президиумнарын мұнағар хетінерді. Эте олар ие үлені контроллурға туғыланарын онна хотугу тейі үбілігінен екі түгіл ағаяттықтағын білетеді. Сокон барылығар туғаннақ ағы үйелі малы салы атылығыттан тейі тексері үлетті аян солын бұланнағын барта кереғі. Ол әбетер хотугу тейі аны цифровой арыллағынынан барықтақ. Бұл пилотны бірігі аң бастықытын саға сергер кәлер сылтоқсын елуңнөй дәргер өлелетен сағылықтыра. Бірігі сәтегілақ болағына 2-тіңші сүрбек кесіллаға Арктика атын регионларғар бұл үлі опытын тарғатықтыра. Специалистар кең еңіне саға сергер транспарынан терерді ороскотын пилота суық аппараттары ұғыр дүнен ұстар судыналары онна қары дүнен салғынынан аянныр қықтақ, жоғу саласқалары туғанан ағаядар сұрыптақтар. Жүкускайға түріт дойду соконун сайдытыгар тугуламыт бүтүн Россия тагы научная практическая конференция үлетин сагалата. Терехин дойду түлек үйрүйха профессор республикага суд сокон үйрэган төрүттэчилерден бир дестере Дмитрий Миронов үбүлүйдэх агуган бес сагагарананна. Дмитрий Николаевич Ярославль Оренбург кораттар саха серен сударыстваны университеттарыгар итенне бүтүн союздагы юридическая институт көлөлөбүтө. Кине аан бастан республика конституционный суудун судьяетинен
салыллыбыта келин салаячыга дери үмүтэ. Урайер дери конституционный суд бастыкка преседателинен билебите. Дмитрий Миронов сүйүстен такса научный үле аптара, бу конференция кыттыла ахтара билинги юриспруденция салатын, ол хигер суду соконун ору вопросырын тарихтара, түрүт соконга тухуламыт үлелерин кепсехтара. Отто Дмитрий Николаевич Миронов бета конституционный брап бирепесерин бигитнан бу республика законодательства тасайдытыгар улуслакан кылаттах ону аган кини бу федеративный сыгандарга улакан болгон татун уран этергадлы бу Российская Федерация билеген Саха республиката бир күстак субъект бигитнан биллер онно Дмитрий Николаевич Миронов беге Сахабыт республикатын бачотта гражданина орулу лакан ден беги белетивит онно улус ден мактанабыт. Юнерсылга республикага биохонагаса сколага улахан капиталны эремен барыга. Үйрек кыхаларын саңардыга федеральный программаттан үбүлэхин көрүлүнне. Жакускайга барыта 11 скола эременнен яга, ол хигар национальный гимназия эмие. Манна тугу бланнатылар онна федеральный субсидиянын өссө туох үле республикага барыгай Екатерина Мосова кепсир. Икки неделе устата жедиргер олорун үйрөнбүт оголор гимназияларын олус суктабыттара актыбыттара тутта капта каама сийме сылжалырыттан биллер. Сотору саңа жыл бырааныга тигинен келиэге. Икки чеппер түмүктенер күне чааха үнүйөган. Инде гынан күнүскү үйрак сөргүдүлүбүттен учуталлар оголор теңге астыналлар. Дистанционный үйрөнбүттен бие программа деген сыя халты болгон кадере учуталбыт аарыбын наа үшөдөй дөөпүт. Оно ол мана очно уйрна болам учтобун өшөдүк иштебит өшөдүк дүйбүт жематын нашыдык баһарар. Национальный гимназия Жукускай курат бир ураты суоллах истех улахан кыгатам. Манна тыгынча 200-тен такса ого биги чипчалын да баяр. Жукускайдагы национальный гимназия 16 сыл анара түгөр 2-тинчи 6 сыллакка аны телетчи арылыбыта. Бастан үктемит кияка чакчыда тусаган улах урбут тупут курдук тестилях. Огынан баран ити омас көрдөк карем. Жигегер бу гимназияга 2-тинчи 6 сылтан капитальный эремен ытылдалык. Онон олохтоктук оңгулара чакчы болжаста. Улахан эремен эре тарды болжаспытын белиете эркиннерге истенеге бас үт курдук олоран калбыттар. Үеенен тесттер болан исепсие онон манан сакыры токто турар. Муостага телкенбит кафель плиткалар кайдан алжанан эмти барасылжаллар. Кабинеттер аанара 2-6 сылтан этерге дылы кур бээлере кубул ыйбатактар. Жоолен гимназия келер сайын олохтоктук саңардылдыган. Улахан эремен федеральный субсидиянан оңгулдуган. Капитальный ремонт уроттан биха 12 миллион ден сумма тасты. Манна биха улар яхта патологтар быт, мосталар быт, аннар быт. Онна оттон тох бар штукатурна малярны работы барта дизайн кирихта гасы. Национальный гимназияны ағын туран сақасырын бейін ағыз осколата истері тастары улар ер сергақсиер болды. Бұ кығалар федеральный көрюге үппіт сайыбылгенелара бір дөтіндібекке барыта бігергенне. Ити ихиттеққа әттеққа дөбен оскол салаячылара әлбәқ документу толырдылар сударыстванной экспертиза үрті болды. Опсай суммата 2 миллиард ағыз үстен тақса миллион көрілілер. Манна ремонтере болбатах, касбити осколага где-то 3 миллион, 9 миллион гедири суммалах, оснащение болухтах атылахы, бу оскола тугу бетер багарарынан мебель, эбетер компьютерная техника, эбетер предметный кластер болухтарын септен. Манна биригин правительствага сүрүнүр кандык министерство мана ремонту терген ыытарыгар она райондары кыттах айдах өледир битер механизмдары толкуйдубут. Федеральный субсидияны ылылар да өрөмүн күстүү оргуйган. Сорго скола канализациятын уотун күйүн ититер сетинин акылаатын кытта сагандыган. Жукускайдагы гимназия остолу боюн оңору ката былаанга мие капсыбыт. Үйрак быыгар алмерсек 2-6 сылтан улахандык улария илик. Арай күйүн быста остук оңорон тээбиринин булан оголору миннегестик ааталлар. Ослу бойбу полон 2-6 сылтан оттон оборудованиета эргеддага дебитте. Бастыгынан токпутун ослу бойбутун ылыкпутун барабыт. Оноттон аныгы үйенен. Бо физика роктаргар болдун, химия роктаргар болдун, англы лаборатории.
учебные лаборатории. Үйренәчі үйінер сайдар ұсловиетін терейі суалталақ үлем. Ол дейін сылақсын дөйдірінен 616 миллиард салковай бұс ғалға ананыға. Ол егер 2-інші сүрбе 2 сылға Россиядінен балтыра тұғынша осқуала олықтақтық саңардылықтақ. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Жекускай. Тақталуғын кейінігер ұтық көлге полиция делін саңа жеті өліға керді. Анығы материалынан тұтылы бұд, барырды білге петтер кен көң және каркас қачықтамы тәпетіністі әқтәлті бәрт күлгіз кемігер тұтты. Вера Матвеева сырдатар. Бүгінгі күн ұлыстағы істел отделін 104 сылдағы история тұғар саңа кәрдіс кемі сағалыр. Тұғыншыран квадратный метр еннәқ толыру қатшылылақ, барырды бұл ғеппеттер анығы технологиянан тұтылы бұд жеға үләлерге сұлыспалырға барусловия тәрелінні. Саңа отдел дейті тұтылыларын тұрысы бұтыр атты. Сұбодың ардақ тұтылы бұд же. Енің бұл оның қасты күті ұғы барға деп ұта. Енің олды бәм сағалан өте әргәдді, конечно. Білім бұл көрігі күрді жа саңа сұлуыя барыта наға чүгей. Мен лісіне бұл бәмдан ұны бетір әнер атырыттан беге министрі Владимир Николаевичқа тоқта үстімдік мақтана бұд. Із жала органын сұлы ұспата чәпчегіде соқ үлі. Опсастығыны бәләдегі көрі істі бұрыйың оруыны сәреті, онда суыт соқуан тұтығылығын қайчы құрдық әппетіністі ақ сұрығы сүгәлілер. Мәнді күлілігі тоқ қайшыстына дейді қына кей ісі хиттен жоғдақ, бағылақ болықтақ. Оны дұровы әйгені тұтығықтақ, спортын жартынықтақ, Республика изделатын, онна местный нелек администрациятын көмөтінен бұл тұтылынна, онна білейін өсі инитер дағаны изделы министерстуыта өсі дағаны атын районарға бұланныр тұтуыну. Бұл кәнекі ғылларға төт районға маннық модульный зданиялар тұтылын кейділер. Мен барды саңа ұртекіңа аңа мен білдіғақ. Жон сәрге нұсқасылығын арыңатшылыр полиция дела солғы сәріқті болу инспекцията, миграционны сұлыспа мантанла бір жаға үләлектірі. Бір сомыға болан ұлысқа бәйәдік тұпсарығар, бұрыон ору атшырығар күз көмі болуқтыры. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта. Полиция теметін салға атаққа бүкіндерге амалуғын алттан негелеген қошылнайгар әстер әттігі болдылар. Тыллабыр келбетігер амматағы үзжелі делін сатрудниктары алттан негелегер тұта суғал мерелер ұлылар. Ол күрдің жонылығыр құтталы өз кәппәтін еннеттен сәретер үләне ұттылар. Көстібәт әстер әттік промышынны үлелерге анамыдден сабағалылар. Білеген бұ жылынан бірі-берке барар. Ақсыны 12 күнігер бұғылға алттан негелеген олық жаға қайысты батын қочылынайыттан саға спестеран сөйлейді әстер әттігі болан әйтінері келдер біті. Ол әйтінері келбітін кәне полиция сатрудниктары тақсанынар біз апарсынса біз Пешевайдан бірібек күйіп бұттыра. Ол бірібек күті мүмінен түн решениялар ұлынықтыра. Ол түгенінің тегенінде бәуіт мақталбын дереде құтын марауыт болғымтады дейінде саға спестеран сөйлейдігер. Дойды қалабына экспертизата бүлі рүхі турур мостаны тұту бұрайығын бігіреті. Тұту 2-інші сүрбе кесілттан сағылан, 2-інші сүрбе 6 сылғы дері бұланнанар. Моста үліға кердіғіне федеральный трасса бұ ұтаға сылыр кетчілелер болуы. Президент Владимир Путин сұрдағыннан 2-інші тұт сылғы дері республика сылыр кетчі бұстала соқ маршруттарынан қатшылықтақ. Бұтығынан бүгінгі пресс-конференцияға бүлі Аян Солын управленетін начальнігі Николай Андреев етінерді. Маны сәрге тәрілті салаячыты бұйыл 132 километр ғынна ақбары дебілге петтір солыры мен нәбіттерін сырдатта. Әлі сұрыптыра дентін ұлықан бейі проект бөттен бұ білу мұстатын сағылы бұд, өйе білуінден. Оны сұл сауынта бейі контракты амыд, өйе бөтен сағылық бөттен бұланыны бұд. Оны тұн сұл үкі саңарығар, үз білу мұстатын проектін контрагын төрсекті ақ бөт. Бартын бір бенімі аға, үйінерін тәңгі проектін сағылы бұд. Тоғынан тұн бұ алдан өріс мұстатын етеп основан инвестиция дені әйел бітірі біт, басты кварталға, оның тұн мен проектін сағылықты ақ бұд. Бұл маңнан тұн әйбілерге күрдік сөпті ақ, Россия президенті Владимир Владимирович Путин, президент Госсовет, президент Урантарын тұрар, оны бе етебектір бі кері әчілдір.
Амалуугар суулу ийхи тутар эремүннүр бир тутаах терелтенен, амма сол качактамы деп бетнестеах терелте болар. Амма сол бусыллар устата улахан кемендеах сол тутуларын ытта эремүнүлелерин сүрүннете. Лия Яковлев материалыгар. Амма районыгар 1900 агуан агасыллаха терелебит қазрашиотнай суулу тутар эремүннүр участак, күн бүгін 6-10 таттақ сөлхеттеах улахан терелтеага кубулуян аян суулун тутутынан жарактанан бастыңүлі лахтарға кирсер. Ол күрдік терелте 1999 сыллахтан, аллара бестеах амма усмайы аян суулун тутутыныдан, уапсай сәттуын берістелах күту суулу бәлемнәбіте. Автодорога амгаден амматтан именно усмайы адлығын алдуыта этихірбетча барды. Оны болданатын улаханаларын бейтерілте бітін құлбыта. Оны болданатын этихол бейтерілте біт атар тұру туырытын улахан көмілеғ. Тойық әтіндаттын бейе көғыламытаттын хентерілте терілте құрдық. Үші дебілден келді біт. Білеген терілті лөеттірі қалыма федеральнай аян солуғар үлелі сылджалар. Оны без берістелеғ сол үлетін әйіл күйін бітерен тұттарар білан нақтар. Был агыс километрин зем полотнутын дополнительный слой, он слой стабилизации дене оңырдуыт. Он на хилгі өтер тәхетті километр. Оны тағанан бұл әйте 15 километрге бартығар асфальт ұрылуқта, 2 слой. Кенеке кәмге терілтіға әдір жон үлілі кәдір өксе әті. Кенелерттен бір дәстерінен инженер дәләх Мичеля Конешников болар. Бәм сол үйрақтақ пен, қырсын әрсі көрімдім. Үлілі әудім, тәхін бадат беге тоқпытына, стаж бұтына. Аты мен әбәхіне әм начальник участка. Қолы ұра әбиекке бұран олар ауын. Өлі қайда қамсырын, прозвестің қайда барарын бартын кәтейбін, көребін. Материал әттігер, үйін бартығар өттің бәйбіт сүйребі деме. Техника бар. Техника өт әлбәк экскаватордар, погрузчиктар, бульдозердар, грейдердар, катоктар. Өлі ұрағы тоқпар техника барды бар. Амма сол тәрілті Лұхан кәмейді әхөліні толырор күйіқтақ, бірерді білдерге толыр әппетті әр үләхі дақсанынан қачысты ба дәттінен сірдер бәттірілтінен білдер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Юмшанов, Сағатил Бейдіне Амма. Республика сертін қостынор байдағын сұтығар бюджетігір әбей үпкелерінен олоғы жаға қамыты кәменен баран ер. Промышыны тәрілтелер кәкке ұлыстарға арас қайыз қалақ көменің ұрылыр. Ол күрдік бүгін томпоуына жаң ұлыстарға үлелер, полиметал ден тәрілте ұлыс алалтатын, опсыстыбаннағын күтті бұға себеғенен көрсен сыллағы үлеті мүгін тағарды. Сейлі Павел Никифоров сюжетігір. Осваивает месторождение полиметалл. Один из мировых лидеров по добыче драгоценных металлов. Саға сірегер 2016 сылтын үлетін сағалабыт полиметал ден тірілтті бүгінгі чуатығыр. Видеоролигі күбіппіта мұстыбыт дағаны бұға себеғенін көрер дағаны Джон Болғомтытын тартты. Білеген бюджет күрімчік кемігер кестел болбатақ, сір байдағы ұлыстар олықтырын жағықтырын, промышыны тірілтілер өрі тардар үлені ұйталылар. Оны күттіған Россияны Қазақстан үрдінің көмеге қостыр полиметал тірілтті, томпа оны жаңы ұлыстарғыр балайды көміне орбы тебет. Полиметал деген ұлықан қая қостыр компания, аңды үдіға топ 20 именно көміге қостығын керер. Тірілтілерге Россияға олдағына көміге қостығынға екес местелек біт, үрін көміге қостығынға бастығы местелек. Полиметал қақа екел бітті бестіл болды. Ол кемтен ұлата өпсайынан бұ томпо онына Верқаянскі арионарға, арионар социалын экономичке сайдыларығар барыта құлбан 3-6 миллион қатшыны берді біт. Ол сөтігір туту өремеуен оборудования тұйлағыдан ғолылар. Қолы бұр сылақсын сөбіден түйерсінен жаңыға 12 миллион сол көбайттан тақса өпкімі бұғытынан тұйрылар. Онтын 1 миллионын социалыны проекторынан қиымма тарғанға ғыдалылар, бейрін болар тәрәхінлері, бәлі әтігенлері иілерге сағылырғы тұғаналылар. Ордан қалбыт 10 миллион сол көбай өремеуенге саңардығы барар. Ол күддік батайға искусство сколатын ешірімона барда, капитальный ремонт анығылы типтәк оңылынна, онына спортивный площадкалары тұтты бұд. Әнді тағынан онтан клубтарға, школаларға, компьютерні техниканы, зуковой техниканы ұларға әме ұлаққан үптер көріллендер, үлелілдергер база тәрілдер дейін беге аға бұд.
Жаңылуға статистика ұйырынан 11 түгінші 200 кейін әйленелің. Бүгін күнгі жаңыға барылас сенсерге полиметал иінен прогноз дентерілті сербайын қостуырға разведкатын бүтерен олырыр. Келер сылларға өлі серттен көмі арарын ұлығы барыры бұланынар, оны ұлу салалтаты кәтігер тұту қамыта өрімен оңғылыра промышленес өретігін ер боллығына бәрттетімне әқтік салғанар. Павел Никифоров, Артем Алексеев, Саха телевидениеде Джокускай. Республикаға ғырықан балығыня түбеспейт үлеті суық жоңғы көмілгір сыйлақ социальный контракт программата 2010 сылтан өлер. Горны ұлығар бұтос қол көмөтінен доход келдерінен бейі үлелер ұсылобетін тұпсара ачылар сыйлаты күсілер. Сегілі ұлыстағы ұстар бөліқпет материалығар. Бәрежігісті қачағаны предприниматель Яков Трофимов түннік пластик емкістері оңырыр. Оны тағынан бұлырың аттын ритуалны өңіне оңыруға ұлыста. Күғалғалақ жоңғы бары надалақ өңіне оңырырғы социальный контракт көмөтінен туғамыд. Білігін бизнес инкубаторғы резиденінің керін сүрінден бір үлігіттәк, итен нәкеметтен көрін жоңын аймалаған үлелетер. Оградом вологоді, он на тох дизель, он на перфоратор, сірхар гаді. От он на тело основному. Бұсылған ардас ғорны үлуғын кейнегер бәрдігісті аққа 6-10 ағыз жекерген бүкімені өңіні оңыру ұханы кәтек қайыстыбаны тәріні 10-тан датын қайысқаларға бизнес проекттарын көміскен туғаннылар. Ол күрдің қолыбыра этипационның қайыстыға федеральный бюджеттен 2, республиканский бюджеттен 3. Декерген, онтон предпринимательствоға хайнарыларгар федеральный бюджеттен 11, республиканский бюджеттен 6, онтон материальный көмі, көмінен барыта федеральный бюджеттен 9, республиканский бюджеттен 7, 6 декергеттер туханылары тегер. Онна ол тағанан бұйыл саңа дей поиск работы дейін саңа программа келбеді, оны бұл нәйлекке барыта 11 кейе туханына. Социальный контракт үлеті суыққа албыт ғырған балығыняға кербет жоңы бастықы қарды ұңырылырғар, қағайсты баларын доғыр көтінәлілергер, бәй жылатын арыналырғар, дұқуаттақ болалырғар, олыс көжістәк. Адлина Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Гуарнай Бірджігістәк. Москва Куракка Россия кинематографистарын союғынуын бері сиеге болла. Бұл үгес бол бұтырайынға режиссердар, сценаристар, артыстар, продюсердар арас регионлардан түмселлер. Айар әйгі жонно бір сымығы болан культура түмсүйті туық саңа ұңырылары ұңырырын ұрытар, терен тұрар қығылғалары бәлетер. Бұл сырыға сүрін теменен пандемия кемегер кейіне индустриятын сайдыта болла. Сиеске сақасырын делегация тәулеләті, бұл сыры кемегер екке кейіне кинематографистар союстарғар челенінен ұлдылар. Білетен әтті қабілінге кемге саға кенетін тағымын бары аттақ соллақ мастардар көрәйтшілер үрдіктік саналылар. Бүгін Семен Аманатап, онына Иван Кривогорницын режиссер бұл бай бұд. Россия кейіне союзын көрес кетін алдылар. Члены союза кинематографистов России болдылар бүгін. Анан ите корочкада мен жети ягым деп үсәгә. Дом киноға ихе атын мәле. Ше бабе қолыгар сақа хедигар сақа театрын халгына сынды. Ол күрдік манна кейіне халгына. Анан бұл онан тыйна мұт әгәде емет білейін. Әме себе күйіс ламбыт білеген салғы кейіне күстар аттақпыт. Искусство сколотын үйеріне әчетін қартыныта саха сірін правительствадын жәдігер тұруға. Әдір құдығынник Алдана Винокурова сторуятта ұрғыдда ден ағымал акция күттілаға. Волонтердар тәребіті акциялары әдір таланнар үлелерін атылан, үп келлерін көмілі үйіқтәк, салғы айыр тұтар үліға көгіл үйіқтәк. Правительство бірсәдәтілін солбуячы Кирилл Бучков күттачы оларға ұтары, осторияға күрдік бәлі құңырын Алдана Винокурова чудов перех ден қартынатын 10-тыңынша солковы ғатыласты. Бұ кербет қарчетінен ұрғыджет күз анал ұрғыддур планшеталары бұланныр. Бүгін бігеге ұрғы бұтын атылас бұттарыға наға үйерін тұра бұд. Соғытчы болыла бігеға оларын соғытчы болан бігеге сүрдеған тол күйді бұд. Онына бігеге бұ индике біт әріллеқ дейін бігі санағыны үйескетті еққы хөб. Алдана мәкчіргені ұрғыда бұд. Кенге бұллағына мәкчірге бігеға осайынан бігеге жәйірген бітер ұлған солталақ, тоғы етерген құрутын бігеге атты бұтығар бар. Бұл алданы ғатын өттінен бігеге қарыс қалбыт да дейік құсөп.
Onun bihigi oloq putugar mekçerge solta tolaxan onun kene aldan olihin bu kötürük talbut buluqtaq diyen bilebin. Сахасыргар ан маңнайрылды бут Атлантида бассейн күн бүгүнүгер дере тигине чөлөлөр. 69 лакка кыйы күнүн көрсө сангар бөхүлөгөр кыгыннары сөтөлөр сир бар болбута. Ага 19 лакка бассейн икке тестеяк таз жетүлөгө кирбите. Бу историяга сурулду бут жевлетин бир иделегим Иван Яковлев билисте. Сангардар илленкен буллулар эре Атлантида спорт комплексы ахабар баттар. Чөлолог кине болбут же, иккисе тәйгер бағалақтар келен сүреллер, тренажоргар чиллеллер. Бөхөлік алоқтағы Лариса Кочнева сүрбетағына көппетағына тыына бұры қайтанар. Олихин бұз буллар келен қаян дәтін қанын ұхығыннарар, тренер сүбетінен элитін атағын әрчиер. Все условия есть, конечно. Еще бы его подрасширить, потому что помню, еще до пандемии народу очень много ходило и даже не хватало места. Но сейчас, как пандемия, народу поменьше, конечно, да, ходит со всеми условиями. Вот там он условия ларен, он на упражнения ларен, бартен ларен, белен нам берет, он на бедра или тонус к начаске или он тардестал лара. Атлантида спорт комплекс бир кент тутутунан бо 1969 жылы акарылыбыт бассейн болар. Бу бассейн Сахара Сиригер болбака бүтүн Себеске союз сагана ирбет тоңга аммаңнай тутулубут бассейн болар. Сетюлюр сирге сарсырдатын ога айма хоттон үлі чаха бүттері лохан жонта ғорухар. Хүрбе 5 метрі хуннақ, 2 метрі дірінгнақ бассейн ортотынан 500 куб уу кейгір. 2016 сылақ қолуқан өрімен үлетін ұтан немес ұны расты робару добанетін тұрор бұттырам. Ике түмігер ұны төттірі тары сөк әбеттер. Бассейн ұта растадар түйінлері күніштері фильтрдарынан немеске бару добанет тұрар ұны. Оны химиянан ен абыр боққалы өт. Сылға сылаң әрі бейді олар табыт ұны. Историяға кирбе турукута Юнас бассейн тутулубутун келехеллир бигергетер документ сангардагы чогу хостур терилте сабылыгыттан хыллыбута сорого олог да сүппүтем. Арай очотоосуларга бечеттеми кахеттерге кеңник сырдатылыбута сурулубута. Онон мөккөрө суок бастыгы диен аты сүгүн сүгер. Олагына протоколдору кардыкка Терин Тиюри Павловичтен первый секретарь компартии Мунахтари бите олодна бу бассейн тутогуттен сангарга уже багыры ылымыттарыта. Онна 69 лаха Ленинес хаяка от 9 мая 69 года манна уже торжественное открытие был бута бассейнке. Онын беги каджик Себешке союзка ирбетонго амы бастыгы бассейнан агылды бут. Салалта бар чахчыны барытын комуян сахылан келин кинеген орон тахарар багалах. Оттон олоқтоқтор спорт жете өсті кенгерігер сайдаргар бағараллар. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Саха телевидениетте, Кебе Айлуха. Саным мүтетіне көрсек қадері.